Bandla liyabingelelwa ngegama lomfeli wethu Jesu. Amen. Kuyintokozo emangalisayo ukuthi sizosheya ilizwi likaThixo ngegama lenkosi ethu Jesu. Singena phakathi komnyaka oyisiminya kakhulu, umnyaka ogutshuzelwe yisiqubulo esikhulu esithi Pentecost 2024. Sizakhuluma ngaphansi kwesihloko esithi sona asibafuni omagebhela sisiya ku Pentecost 2024. Ndaba ithi asibafuni omagebhela sisiya ku Pentecost 2024. Kasikhulekele. Baba ingcwele ohlala ngikhaya ezulwini, obuthanda ukuthi babe la sebela, lobuthanda ukuthi balalele sebelalele, ngicela mlimi omangalisayo ngifihle ngemva kwesiphambano, ababukeli labalaleli bangezwa mina, bazwe izulu likhuluma phakathi kwabo. NgoJesu ngiyakhuleka, bonke abangaphansi kwelizwi lami kabathi amen. Siyabonga bathandekayo. Ngibala eBhayibhilini encwadini kaMateyu nguchapter ngu-25, kwesincane singesika 14 lo 15. Libala kanje ilizwi likaThixo: ngoba kunjengomuntu owahambela kwelinye ilizwe, wabiza inceku zakhe, wazinika impahla yakhe. 15 Enye wayinika amadola angama-500, eyinye wayinika amadola angama-200, leyinye amadola angama-100, kwaba yileyo laleyi njengamandla ayo, wasuka wahamba. Inkosi ngezelele izibusiso ekufundweni kwelizwi layo. Amen. KuMatthew chapter 25 evesini lingelika 14 lo 15 sithola indoda, kuthiwa lindoda yabiza inceku zayo. Indoda leyi ithe isibize inceku zakhe, elesindebele iBhayibhili ithi wazinika amadola. Ungaya kwenye iversion ithi wazinika amathalenta. Kwini okubizwa kuthiwa lithalenta? Ithalenta kwesinye isikhathi yisipho ozalwa ulaso, okungadingi kwesinye isikhathi ukuthi uyesifundela, uzalwa sigeleza egazini. Abanye balamathalenta abaphiweyo okuluka, abanye balamathalenta okugijima, abanye balamathalenta okudlala ibhola. Kodwa kule definition kumbe kule ngcazelo engithokozisileyo yethalenta. Ungahamba uyecubungula kulaba abacubungula amabala, bazakutshela ukuthi ithalenta lalisetshenziswa izolo njengesilinganiso esokulinganisa igolide kumbe isiliva. Ithalenta bathandekayo yisilinganiso segolide kumbe isiliva. Ungaya kulabo abemba igolide, bazakutshela ukuthi igolide liyamenjwa ngama-ounce, limejwe ngama-grams, limejwe ngama-kg, limejwe futhi ngamathalenta. IBhayibhili nxa lisithi lona indoda leyi yasithatha amathalenta yasiwatshiyela inceku zayo, i-one talent is equivalent to 33 kgs of gold. Amathalenta amabili, they are equivalent to 66 kgs of gold. So indoda leyi kayibatshiyelanga into ezincane. Lo eyamtshiyela ithalente elilodwa yamtshiyela 66 kgs of gold. Lo owamtshiyela amathalenta amabili wamtshiyela 66 kgs, wamtshiyela elilodwa wamtshiyela phose 33 kgs, wamtshiyela 5 wamtshiyela 33 kgs times 5. Ngezinye indlela wabapha amathalenta ngobunengi bawo. Ungakwabemba igolide bazakutshela ukuthi igram yegolide iyenza 60 US dollar. Ukuze uthole i-1 kgs of gold, you need 1000 grams. I-kg yegolide yona isenza 65,000 US. Manje iBhayibhili lithi lona lindoda yasibachiyela amathalenta. Lo owaphiwa ithalente elilodwa, ngezinye indlela lo owaphiwa ithalente elilodwa, ithalente elilodwa yi-33 kgs of gold. Nxa wayengalithengisa wayesala le-2 million 140,000. Ngezinye indlela uchiyelwa omunye ithalente elilodwa, which is 2 million 140,000. Owesibili ophiwa amathalente amabili aphiwe 4 million 290,000. Owesithathu ophiwa amathalente amahlanu uchiyelwa 10 million 725,000. Bathandekayo, babengathi abantu bajayele ukuyilulaza lindaba, babona ngani bachiyelwa amapeni. Hayi, la madoda hachiyelwa imali ezwayo, la madoda hachiyelwa amathalenta okwakufuze bawasebenzise. Okumbusise ngaleyo vesi ithi, ngoba kunjengomuntu owahambela kwelinye ilizwe wabiza inceku zakhe. Okokuqala, inceku azithumayo ngezakhe. Ubiza inceku zakhe ezivele zisebenzela yena, ezivele zisensimini yakhe, ezivele aphila lazo. Azibize inceku abesezinika amathalenta. Umnikazi, bathandekayo, we-2 million 140,000 nguye owabaphayo. Umnikazi we-4 million 290,000 nguyobaphayo. Umnikazi we-10 million 725,000 uyobaphayo. Imali ngeyakhe, amathalenta ngawakhe, abesebapha. Hayi, kalingizwa, abathandekayo. Ubaba osezulwini usukile wabuyela ekhaya ezulwini, kodwa njengamalungu ebandla esizinceku zakhe ngokubhabhathizwa siba zinceku zikaThixo. UThixo uthe ehamba watshiya esabele amathalenta levalwe emangalisayo. Kakula thalente elincane kuleyinye, ngoba le-2 million i-2 million ilevalue, ole-4 million i-4 million ilevalue, ole-10 million i-10 million ilevalue. Wasebapha amathalenta according to their own ability, ngokwenelisa kwabo. UThixo nxa esipha izipho zokumsebenzela usipha ngokwanelisa kwethu. Uyakwazi ukuthi angakunika isipho sokujumayela usenelisa ukudonsela abaningi embusweni. Uyakwazi ukuthi wena ngenxa yokuthi ukuphile isipho sokuhlabelela uyenelisa ukuthi abaningi badonselwe embusweni. Uyakwazi ukuthi ngenxa yokuthi ukuphile isipho sokufundisa wenelisa. UThixo usipha izipho ngokwenelisa kwethu. Kasophutha ukuthi ungumhlabeleli, kasophutha ukuthi ungumjumayeli, kasophutha ukuthi ungu-elder, asophutha ukuthi ungumdikoni, asophutha ukuthi ungu-personal ministries director, asophutha ukuthi uthungamela i-stewardship, asophutha ukuthi ungu-usher, asophutha ukuthi ungu-interest coordinator. Coordinator, uThixo usinika ngokwenelisa kwethu. Haleluya. Bhayibhili lithi inkosi yabanika njengokwenelisa kwabo. Ibisisithi yona uthe sebaphile lo wayephiwa amahlanu wahamba wasebenza angezelelwa haba ngu-10. Sisonke yini? Nxa wayephiwe 10 million 725, wasebenza amnika iprofit, wasala ethwele ezandleni zakhe 53 million 875,000. Lo wayephiwa amabili ayeworth 490,000, 400 4 million 290,000, wasebenza hamnika 8 million 580,000. Lo wayephiwe lilodwa wayethwele ezandleni zakhe i-2 million 140,000. Bhayibhili nxa libhala ngaye kuvesi 18 lithi, kodwa leyo eyayamkele elilodwa elikhulu kodwa le eyamukele amadola alikhulu yasuka yahamba emhlabathini yafihla imali yenkosi yayo. Ha, alikho lami. Uthatha i-2 million 140,000 US dollars, agebhe afihle imali yenkosi yakhe, adecide ukugebhela lokho okungayisikho kwakhe, adecide ukugebhela lokho akuphiwa inkosi. Hayi bathandekayo, uThixo usukile wayekhaya ezulwini wasesithiyela amathalenta, kodwa silohlupho ebandleni ngabantu ababizwa kuthiwa ngomagebhela, abagebhela izipho zakomoya. Indoda leyi yagebhela into levalo, 2 million ayisomali yokugebhela. Indoda leyi yagebhela, yaba bhizi kakhulu ngezinye izinto, yabona ngani leli thalenta lizayidisturba. Kulabanye abantu abandlaleleyo namhlanje abalesipho sokuhlabelela, kodwa dala sagejelwa. Umuntu wangikhona ungamcela ukuthi ahlabelele, ufuna ukuncengwa, uyaqala ashayina tayila ntele, akutshela ukuthi namhlanje ukuthi ivoice yami yikuthi angipracticanga, yikuthi sokuyisikhathi. Omagebhela abanye balesipho sokuthungamela ibandla. I-nominating committee ithe ikulanda ngo-2024 sicela ube ngu-elder Magebhela, wathi lo nyaka ngisaphumula, ngisake ngitshaywe ngumoya, ngibona ngani ngiyabe ngingekho, kodwa umnyaka uyaphela ukhona. Ngikhuluma labomagebhela bakhona. Omagebhela balesipho sokutshumayela, kodwa ufuna ukuqala abone ukuthi ondithungamelayo phezulu ngubani ukuze ngisebenze. Usebenza ngenxa yokuthi ufuna ukuthunganyelwa ngomfunayo, ungumagebhela. Siya kuPentecost 2024, omagebhela kungathiwa kuyatrenwa abatshumayeli kababuyi, ngoba bazibona bengani bangabatshumayeli abangcono, ngoba ungumagebhela. Siya ku-Pentecost 2024, abanye bathi ngibhizi, angisoze ngithole isikhathi sokutshumayela, angilaso isikhathi sokuhlabelela, angilaso isikhathi sokudistribute ibhuku, angilaso isikhathi sokuthola amaphepha e-VOP, angilaso isikhathi sokulandelela ama-training, mina ngibhizi ngilento ezinginika imali. Magebhela. Kuthiwa indoda leyi yagebhela, yafaka isandla esikhwameni, yabhoda, yakhonza. Kungani into zinormal igebhela isipho sikamlimu. Phela wena kudala wawuchama effort kukhithika umuhlwa, kodwa khathesi kawufuni ngoba ugebhele. Kudala wona wohlabelisa ibandla inwale zisukume, kodwa khathesi uyantela magebhela. Kudala wona wawusithi ungangena ku-department, whether yi-sabbath school ibe lamandla amangalisayo, whether yi-prayer band abantu bathandaze kuvuleka izulu, kodwa phela khathesi ukhalele, wakhalala umsebenzi kamlimu, wathi kuthi echurch abantu bangikhuba. Uyakhubeka, ukhalale, ugebhela ithalenta, magebhela. IBhayibhili libe selisithi lona, hayi, ngiyalithanda bathandekayo Bhayibhili lami, libe selisithi kuvesi ngelika 19: emva kwesikhathi eside inkosi yalezo zinceku yafika. Aleluya, bathandekayo. Ngemva kwesikhathi eside umdala wezinsuku uzadabula isibhakabhaka, kutsheda amayezi, kugcwala intuthu endaweni engcwele ngcwele, alahlele phansi impepha, amemezele athi, "It is done, kuphelile." Olensila kahlale lensila. Abanye besebenze bamultiply amathalenta, uyakuthola ubambene. Kuthiwa ngemva kwensuku eziningi inkosi yalezo zinceku yafika, zaqalisa to give an account, zaqalisa ukuthi zilandisele inkosi ngezikwenzileyo kuplanet Earth ngamathalenta azo. Omnye wathi inkosi wampha 5 amathalenta ayewonke 10 million, nanka seyi-53 million. Omnye wathi inkosi wanginika 2 amathalenta worth 2 million, 4 million, sengile 8 million. Yasibuya umdala umama umage, umuntu omutsha umagebhela, wasesiza wathi yena kuverse 23: kodwa kweza leyo eyamukele amadola 100, yathi, "Nkosi, bengisazi ukuthi ngumuntu olukhuni, ufuna lapho ongahlanyelanga khona, ubutha lapho ongahlakazanga khona. Ngesaba, ngasuka ngagebhela imali yakho emhlabathini. Khangela, nanko kwakho." Kodwa inkosi yayo yaphendula yathi kuyo, "Ncekwembi leli vila, ncekwembi leli vila. Kakulandaba ukuthi udla ukudla okuqandayo ngesabatha. Nxa ungafuni ukuba involved ku-Pentecost 2024, ugebhele, ncekwembi leli vila. Kakulandaba ukuthi wena kawudli nyama, lidla ama-chunks lembhida. Nxa ungafuni ukuba involved ku-Pentecost 2024, uyincekwembi leli vila. Kakulandaba ukuthi ubisela kwetshumi lemnikela ingilosi ivilophi iqatha ngesabatha. Nxa ungafuni ukuphatheka ekuvangelini, ncekwembi leli vila. Kakulandaba, bathandekayo, ukuthi ubambe iposition engakanani echurch, nxa ungafuni ukuvangela, uyincekwembi leli vila. Kuthi ngiwathenga amawindi asechurch, nxa ungafuni ukuvangela, uyincekwembi leli vila. Ukuthi ngoku communication yechurch, nxa ungafuni ukuvangela, uyincekwembi leli vila." Inkosi ithi, "Zwana, ncekwembi leli vila." Verse 27 ithi, ngakho ke. Ithi ngakho ngabe ubekile imali yami ebhanga ukuze kufikeni kwami ngiyamukele ekufikeni kwami ngamukele okwami kanye lenzalo yakho. Bathandekayo, amathalenta la kufuze abe lenzalo. Umlimu angakunika ithalenta lokutshumayela, kulenzalo yemphefumulo. Uzakubuza ukuthi wazuzela abangaki embusweni. Amathalenta la alenzalo. Umlimi angathi ube ngu-eld, ube ngumdikoni, ube ngumfundisi, uzakubuza kwazuzelwa abangaki embusweni. Amathalenta la alenzalo. Umlimi angasinika, we have to give an account. Kule profit umlimi has invested in you, wakupha a valuable talent. Habe sesithi ku-28, mamukeni imali linike yena olamakhulu 10. Mamukeni i-33 kgs of gold, mamukeni 2 million, liphelwano le-53. Bathandekayo, abafana benkayi kule ngoma abayihlabelayo ethi lalelo talente elilodwa lisebenzise uzubusiswe. Nxa lingele ngoma, hlabelela. Nxa lingele ntshumayelo, tshumayela. Lalingenxa thandaza. Lanxa lingelokuthanyela etshetshi, thanyela. Lisebenzise uzubusiswe. Kulabanye abantu ababengabatshumayeli, ungabanika khathesi isiduli bayakhamisa kuphela, bagonyuluke kungaphumi lutho. Limuswathatha ithalenta. Kulabanye abantu ababehlabelela, khathesi ungamnika isigodo uyaphonga uqhuqisa ilizwi kungazwakali, ngoba umlimi udala wathatha. NgoPentecost 2024 singadlala ngamathalenta, singaba ngomagebhela, umlimi uza kuthatha. Abe sesithi ku-29, ngoba ilo lalo olakho uzaphiwa kwande, kodwa ongelakho uzakwamuka lalokhu alakho. Kuthiwa lalowo olakho uzathathelwa lokhu alakho. Leyo nceku engasizi lutho iphoselene emnyameni ngaphandle, okuza kuba khona lapho ukukhala lokugedla kwamazinyo. Kuthiwa le nceku engasizi lutho, mana ngikutshele, nxa ufuna izulu ekucineni lithi nceku engasizi lutho, yikuthi kungabi lomqhele, kungabi lenkanyezi emqheleni wakho. Beleminyaka eminingi service record echurch engazuzanga imphefumulo. Ncekwe engasizi lutho. Ubule uniform kadoka, awuzuzelanga abantu kumlimu, incekwe engasizi lutho. Ubumatsha ukwazi ibawutheni automatic drill, incekwe engasizi lutho. Ule uniform ye-master guide elamastampa le-certificate nomphefumulo, ncekwembi engasizi lutho. Uyakwazi amanotsi, uhlabela lanxa ucimezile, kodwa uzakuzuzela abantu kumlimu, ncekwembi lengasizi lutho. Ule-church manual ozuyitshayela ngekhanda nxa usufuna ukukhipha abantu ebandleni, kodwa uzuzi mphefumulo kawulethi, ncekwembi lengasizi lutho. Ngifuna ukukhuleka labantu athi, hayi mlimu, mina bengananzelela ukuthi ngingumagebhela, ngingomunye okade esegebhele, bengikhalele kuba isisebenzi, bengisitshela ukuthi angiphatheki kuPentecost 2024, bengisitshela ukuthi ngibhizi, kodwa mfundisi, mina namhlanje ngimzwile umlimi ekhuluma lami, ngizwile inkosi ikhwazi ikhuza, ngizwile ukuthi ngifihle into elevalwe engakanani ovuza iprofit izulu. Ngiyawudinga umthandazo oqakathekileyo, sengifuna ukungena ngisebenze kuPentecost 2024. Sengifuna ukusebenza ku-local church, sengifuna ukusebenza ebrantshini yami, sengifuna ukusebenza sokuvuze omakhelwane basindiswe, abangane basindiswe, izihlobo zisindiswe, kusetshenziswe ithalente umlimi amphe lona. Ngifuna ukumultiplya. Nxa umlimi edabula isibhakabhaka kutsheda amayezi ebuza ngamathalente akhe, ngifuna elami alithole lilenzuzo. Phakamisa isandla lapho khona sibe lomthandazo. Baba ingcwele ohlala ezulwini, nampa abazalwane bayananzelela ukuthi bebengomagebhela. Ngicela baphande ade sebekugebhele, babe sebekusebenzisa ukuze babusiswe. Sicela ibandla linyakaze, akula oyedwa obiziweyo okufuze ahlale angangeni emsebenzini wakho. Sisize abahlabeleli sisukume, batshumayeli sisukume, ama-teachers sisukume, ama-administrators sisukume, abaku-communications sisukume, abakuma-department yonke sisukume, sikusebenzele size sibusiswe. NgoJesu ngiyakhuleka, ibandla eseliredi ukungena emsebenzini ngoPentecost 2024, umlimi akwenze futhi kusindiswa ama-cities. Kabathi amen.